Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав министрадтӕ ӕмӕ районты хицауадӕй бадомдта, цӕмӕй электрон тыхы ӕмӕ газы фиддонтӕ ӕххӕстӕй бафидой. Ацы фарстайыл ныхас цыд хицауады, муниципалитетты ӕмӕ электрон тыхӕй ифтонггӕнӕг службӕты минӕвӕртты ӕмбырды. Архайдта дзы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев, хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ. 2010 азы 10 мӕймӕ фиддонты бӕрц фӕфылдӕр. 2018 азимӕ абаргӕйӕ уавӕр 96 процентӕй 109 проценты онг фӕхуыздӕр. Ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисы Ӕрӕфы районы сты 145 проценты. Хӕсджынты хыгъды фыццаг бынаты ахсы Рахизфарс ӕмӕ Дыгуры районтӕ. Рахизфарс хӕсджын у 6 милуан ӕмӕ 700 мин сомы. Дыгуры район та 6 милуан соммӕ ввахс. Газпром Межрегионгаз Владикавказы сӕйраг директор Хъодзаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, октябры мӕйӕн ӕппӕт районтӕ дӕр сӕ хӕстӕ бафыстой. Уый у хорз ӕвдисӕн. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй алы хӕдзарады куыстмӕ дӕр хъӕуы лӕмбынӕгдӕр цӕстдард. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран та бафиппайдта, къабазы хӕдзарадты цы хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдоныл ӕнӕмӕнг бакусын кӕй хъӕуы, уый.